Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Вӑл Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Унта ҫӗршыври ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе ҫыхӑннӑ патшалӑх программине хатӗрлес ыйтусене сӳтсе явнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ тӗлпулӑва ялсене хӑтлӑх кӗртессипе малта пыракан регионсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта Чӑваш Енре пин ытла нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. 2019 ҫулта вӗсен йышӗ тата икҫӗре яхӑн ӳсмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал тӗп юсав ирттерме 780 миллион тенкӗ усӑ курмалла. Пулас ӗҫсене пӗлтӗрхи ҫуллах палӑртса хунӑ. Нарӑс уйӑхӗнче юсав организацийӗсемпе килӗшӳсем тумалла та ӗҫе пуҫӑнмалла. Юсав укҫине кама шанса парассине конкурс ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫапла майпа вуншар миллион тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Хушма укҫапа вара тата темиҫе ҫурта тӗпрен юсанӑ. Тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, унта кӑҫал та ҫапла пуласса, малтанласа палӑртнинчен нумайрах хваттере ҫӗнетессе шанаҫҫӗ. Кирек епле строительство ӗҫне те хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен вӗҫлемеллине аса илтерчӗ Михаил Игнатьев. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫынсем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра тӳлеменни. Ҫакӑ юсав ирттерессине пысӑк чӑрмав кӳрет. Кил-ҫурт хуҫисен 85 проценчӗ кӑна пулас юсав тӑкакӗсене туллин саплаштарать иккен. Паян кун тӗлне халӑхран 100 миллион тенкӗ шыраса илме суда ӗҫ хучӗсем тӑратнӑ. Тавӑҫсен усси пурах. Пӗлтӗр калӑпӑр 20 пин ҫемье парӑмне татнӑ.